lexistans Parti Travayis. Me nou pe osi selebre, dan de semenn la, nou pou selebre 50 an lindepandans nou pei, nou liberte. Sa de evennman la, li lie sa, li ansam. Listwar Parti Travayis ek listwar Lil Moris, li lie. San enn pa kapav, pa ti pou ena lot. Azordi, se enn lokazion pou rann omaz a long konba ki bann trimin Parti Travayis finn amene depi 1936, pou ki Morisien gagn zot liberte. Li osi enn lokazion selman pou get bien, nou rann omaz a bann dirizan Parti Travayis ki depi 1968, kan nou vinn lindepandan, kouma zot finn fer pou tir sa pei la kot ti ete,